West Karbi Anglong arlo atok ano tovar kapasemar ponji aphan pura Moremi Enterprise aphan pek ponsi along along atovar kasemar pangcheng ponlo. Bonta akrongtin kasemar ta kapatang pon kavedet ajok arnivang kacheleng arat atum abangke barla pupe ningkreng pupe tovar kahenosi chelengdun nangbomlo. Bangso Moremi Enterprise aphan sorkar atum aning kachethe pensi West Karbi Anglong District angkang ke-ongdung Central Scheme pen tovar kasemar ponji aphan arpu pek ponlo. Lapen klem setame klem ponlo. Bonta barla apor ahut kecham keche pen ajok semar pon thekthedet ajok rat atum abangke barla apor ahut abangke inghan plervok pensi cheleng nangbom. Bonta non kekreng kejar apor mate ningkreng ningthi apor ahut setame thangnat kasemar kavethudet ajok kaike amat sangti aduk tok mon pen rat atum kacheleng ahut setame kenam jokplot apowder si chivit pon nangkok. Bonta bangso Moremi Enterprise ahin pen kedamtang Durga Puja ahut sai amo kangton pen nonpu anta kasemar medet ajok rat atum kacheleng penang an akesung nangdokoklo. Ahmed. অকণ আহমেদ। আৰু কোম্পানীৰ নামটো? মৰমী এণ্টাৰপ্ৰাইজ। হয়। কাম কৰা আপোনাৰ কেইদিন হৈছে ষ্টপ কৰাটো? ষ্টপ কৰাটো দুৰ্গা পূজাৰ প্ৰথম দিনৰ পৰা বন্ধ হৈছে। মানে চব দুৰ্গা পূজা খাব গ'ল। আগৰো কিবা নিউজ ওলাই আছে যে সেইটো ৰাস্তাত মানে গাড়ী যাব নোৱাৰা আৰু বাইক আৰু খোজকাঢ়ি যোৱা মানে একদম ব্যৱস্থা একো কৰাই নাই। এইটো কিলে তেনেকুৱা হৈছে? এতিয়া আৰু আমি কেনেকে কম, মালিকবিলাকে এতিয়া বিল পোৱা নাই বুলি কয়, এতিয়া মানে কৰ্মচাৰীবিলাকক চলাব পৰা নাই। সেইটো কাৰণে মানে অলপ হেৰি হৈ গ'ল। বৰ্তমান কেইজন আছে ইয়াত ড্ৰাইভাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কিবা ষ্টাফ? এনে staff, labour? Staff মানে আহি যাব। অহাকালি, যোৱাকালি কৈ দিছে মালিকে। হয়। মানে আজি কালিৰ ভিতৰত মানে কাম চলিব বুলি। নাই, ইমান দিন হৈছে, এইটো একো এনে আমি শুনা মতে মানে বিলৰ মানে অলপ জোট লাগি থকা বুলি শুনি আছোঁ, বিল পোৱা নাই। পইচাবিলাক দিব পৰা নাই কাকো। মানে ইয়াতে চাইডতো মাল অনা এইবিলাক পইচা দিব পৰা নাই। Halapu Moremi Enterprise along arnivang lapen achiklo pen kachongdatdun kedukdet arat atum aphan ta thangnat atangka kipi pon vangvedet ajok kasiksak pen kaningri alamthe nangchepaklangdun. Kedamtang dak ke chiklo jon pho an bang dolo. Poisa thang kelong le pen na? Poisa thang nang pi pen na. Pipi akam lo nangli keklemdun dak? Neli ke aphrang ke JCB alongsi do he. Pare lapen aphi ke dumper alongsi do. Dumper along. Non la kam anta tovar khei no thektik nangli ta theklonglo ke di. Oh, theklonglo. Lahai ta rong pen arat atum ang complain pi ma pipe da? An bang, rong pen complain bang. Rong pen complain ladak nangle ma nanglele? Nangle, nangle. Non ako la tovar hingno bom lahai complain nangle he la. Pine gari hela dun-e ta ho. Oh, lahai complain nangle ulo ke di. Nangle, oh, nangle. Laso alam, Akon Ahmed laso khobor chelong ma chelongle? Pi ma pipe nangtum pen? Tum pen bang, pine pipe ne chinidunde ne ke la. Tum ta pon chini. Sita rong pen ke dak tovar hingno gari chehela dun-e pu ke khobor nanglepiklo ke di. Oh, nangle. Oh. Poisa chelongve ave la ne ta non pini ma poisa longle la. Chiklo jon thom. Amatsi, chiklo jon thom. Poisa longlepinlo. Longlepin la. Nangli keklemdun ke achiklo system ma mate koson? Achiklo. Na, nangli non keklem ason athak akaprek kaprek atum ta lason kelongle atum do-olang ma? La kelongle atum. Oh. Sekai sekai chot. Lasi Moremi Enterprise aphan sai amo kepaklem adim kedo-an CEM, MP, MLA atum langdamlote chini pamepo puta rat pen jongpon. Part 2 Khanduli atovar ta latum ko incomplete. Ek number alam. Dui number ke neli ako isi ningje thuji abang ke non kedamtang la Makoiram to Rupai. Laso atovar non kam keklem anta latum incomplete lang lata. Complete kori de quality mati. Ta maintain ave de. Quality maintenance thangta ave. Athe nelitum material supply nangji pu amatsi supply dunrelo. Ta nelitum aphan ta poisa alangtum nangpipe. Lapen non kevangthu. Non da Rongchek, non alangtum kam klemlo. Lasi latum non kam keklem MLA sir abang alangtum aphan choro. Tane MLA sir aphan abang neke sorsa kangtung abang ke isi abang ke chelang un-e alangli ta. Kopi apotlo kechelangdun nangji mane neli le kethekpik akam kali. Alanglitum aphan kam allotment piveret, piveretlo pulote akam si isi ta success se pulote kopilo development ido ante. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.